Pilihan bubagrana khulumung ya pharo tini seng kothirai para ni takhuk sini roto singri yang kaka boni khungmuri nok okli horo karen ni spark mobai nok khamui thangjaka a nok khamani no seng tini jora mamani bisingtui naina bagui o assembly ni ang khoroksa representative ngai angma phaika naina bagui belai khana borok durdosha khari ma sungsa mungsaphano kreikha pray rubber sheet 200 থেকে 300 কেজি tei chini mai pray 80 mon tei oma haike nogni kwbangma manui khuni kham thangmaikha sungno logeroni bagui ani ano logerona bagui boroni nukhungni gandaro basana bagui je mansa jora tui chini tipra mothani warrior nokbaini kwbangma chini ILS ni chairman borom ganang bobi joiri yang tongo chini yang tipra mothani krak tangkrak chini da ojoi tongo chini yang tongo chini da gitto tongo bobo hainoro amchai no aitotok ketui dul tongo chini ekjon sora bisi ni bisingo jehetu omo khobjago kothirai para omo haike chini rasi tongo ro jaga chini kiron belai khana samung tangkrak belai khana samung tangna krong official level ogbo omo hai borok no tini chini kakani bipod ni jorago borok je khamphorni simi fire service by police by proshashan by krong lagi borok chini tipra mothani warriors rok chubagui tongo ni bisingo no fire service ok phaigi chesta kai phika manliya police proshashan phainai phika jora man bisinte ang tini phaika ang thaisingor basa kok salaika SDM by assurance rokha bahaike je guideline tongmani mote je mansa ang help khainai sar borom ganang chini Anupam Chakraborty belai khane active SDM bono hambai maya pharo angkhe tei jara o amchayo boroni no khungana phai jara subanai rok borono hambai maya pharo tei haini bagui ni sung tinor jaga pal baksa khai nogni to kuno phano kreikha boroni bkhatori ok dukho kosto tongo borok haifano chini tipra saba dukhono phunungna rengya kabui phunungna rengya ba angmai kok sapro phano borok wariri ke kok sau bubagra je kok samani kok tini a bubagra ni je kothoma bai tini je yang malai phai kok salai mani thik bubagra je romui kok samani tini oma ke no malai phai ga nukhung borok no kapjak khe buini borok rong khaba kawi phano phunu khamu kintu bukhato tongthoya khamin tongna belai khane khotingjak ba haifano borok dukho nang tongphano dukhono borok phunu ya khe tong kintu onek bukhaw kha tapungjak na haini jora tui je khaitai jeng proshashan bai salaimani bisingtui ani byaktigoto tei chini leaders rok jotono chubalainai boroni nukhungo je mani sak sujog subida maya sajora tei jeng boroni nukhungno jeng chubanai boroni ungklogo basagui jeng borokno tami sanai samplirinai je mansa jora tei borok sumai krunglangthung kuno kami mehsus makhaya langthung omo hai kokno tini ang media ni bisingtui kok maksa jau tei jotono no jara nai tongnai takhok tei bukhuk song jara subana musungnai rok nerok khak war bai phaigei narone je yafa kwar tongsak norok phaigei suba phaimano chini kaka roto sing riang ni poribar no charta nukhung pai thangkha borok wan songnai beta pro bukhok asung hambai।